Ahi le hiai lak kha lan valley nuai hi a, cin hi nuai a kha i sanggamte, i tingaih mahmahte tamtak kha khamtheih edit in a nam uh a, a hehpihhuai mahmah vua. Huai ziakin ah hiai laka, hi laka homeless a a na giak le mi bangzah hiam a om a, huaite i sanggampa tua ama tungtang in ah bangzah hiam dotna questions i bawl zek dih aw le. Ai le maw, a masa in ah nang hiai laka maw, hia homeless a hi laka nong giak kha a sawt ta hia? Kha khat val cu hi ta. Kha khat val hi ta maw? Aw. Ahi le a ma in ah maw, nang hi khamtheih na hih kha bangtan bang a pai ta? Ka na hihna cu 23 tu i Meitei galbuai maw. Huai a pat a na kipan kha school la gina taka na kikai kha nawn lo, huai a pat na kipan kha. School bang pawl bangzah tan na sim a le? Class 10 cu na sim to ni le board exam lo. Aw, aw, aw. Cin hi le kha 2023 le kum nih lam pai dik ta ci nai maw. Hi le bang ci dan pan a hih kha to na? Pen ahi le hiai lawmte tawh kizalian za kei ciang a buai tawh la school la hoih taka kikai thei nawn lo in. Bang ci dia i career teng hon si gai maw. Huai a lawmte na test kha na hih kha khong om ei ciang ua, huai a pan a a na ki en le test di cia na kilunggulh maw kin cia na ki hih kha to mai. A ci le tua tu dinmun in a kha nang kha na hih kha kum nih lam pai ta ci le, ni khat in a bangzah vei vel na hih a le? Ni khat a maximum a cu li vei khawng, thum vei khawng hi mai. Na hih a tung lai ne le na hih cil lai in kha bangzah vei vel na hih ni khat in? Huai lai cu 100 man cu ni khat kisem zo mahmah. Aw. Hi le tua, tun li vei bang hi le ni khat in bangzah na bei a sum in hi le? Tua cu khat vei hi a 100 man cetcet mai ciang a 400. A ci le cu 400, ni khat a 400 cu daih cih nai ve maw? Aw, aw, aw. Ahi le hiai a hih khamtheih na hihna tungtawn in maw, bang a a nopna na feeling? Hi tung lai bel a feelings khat cu nuam kisa na in, le a suffering neih tak a cu haksa cih dia, bang ci gen dia, tawp thei nawn lo dan a kiom mai. Aw. Na hih loh ciang ua bang, bang ci dan a na natna hawm hia le? Na duh mahmah laitak ua bang hih kha lo ci ni maw? Huci dan khawng ciangin a bang ci dan na thuak kha ua le? Pen, ci gol, ahi kei le kham ci khawng, zan ciang a ki mu thei lo ci khawng thuak in i lungsim mahmah kha ki control zo lo in. A khen ciang a bang cu gutta khawng bang cu lungsim kha om mai maw, sum ding maw ciang. Ahi le ciang takin kong dong diam maw? Hih khamtheih na hihna tungtawn panin a nang van khawng na va gu kha hia le? A gu pen cu a gu kha. Aw, aw, aw. Ko a zong maw. Aw, ahi le nang tua hih khamtheih na hih kha na innkuanpihte nong thei hia le? Hon thei vek ta uh. Hon thei vek uh maw? Bang ci a nang sakpih uh hia, bang ci dan nong feeling pih uh a le? Nang sakpih mah uh e. Innkuan sungah ei co a na hi kha pan ei co maw na kihih kha. Sanggam dangte khawng in len na hih kha lo thei kha vek lo. Aw. Unau laka la a neu pen lam hi tawh. Aw, aw. Na feelings pi mahmah uh sanggamte in le bang ci dia na puak na pi mahmah uh maw hiang a. Ki break zo nawn ta lo ei ciang. Kiom hi mai. Aw, aw. Mau bel puak nat thu lamang puak nat pi lo tel. Ahi le tua hih i tengah ci ni i gen khel nawn le kha, no kha hih tengah homeless a om maw? Bang ziak a homeless a om kha na? Diktakin gen le cu. Hia ka u tawh inn lua mu nga maw? Lamka ciang a inn lua nawn lo phot ding, ka u mun dang a pai khia ding ei ciang a kei cu a la inn luah thei lo di cin. Singtang lamah a ngawl di dan deuh a hong sawlsawm uh maw? Hong sawlsawm ciang ua ei la kingawl zo lo di ci lungsim a om tai ciang duh nangin i suffer di lai theih sai ciang a gari tung pan tawm khian cia om hi mai. Aw, aw, aw. Hih tengah om suak maw? A ci le hih tengah na om lam na innkuanpihte in thei hia le? Hon thei. Aw, aw, aw. Hi le, bang a nang maw? Hi thei hi leh kikhel ding khawng ai, huai ciangin ah bang a, camp ah om di cih khawng hi zongin maw. Lunggulhna na na nei kha zenzen hia leh? Nei mai nge. Tuma lamah le camp khat kisai a maw, hua khopui bung lamah. Huai pi na le lut di ka cih hia le le. I van teng na kihau tum sak khai ciang a. A cih leh bang, tua na cih lian maw. Bangci dan a na van hong kihau sak kha ka? Huai pen tua duty teng pai un maw. Ko lum zel kei ciang ua ka puan phah te uh, blanket te khawng, puan silh te khawng ciang zeizai na mah hong hawl khia zel uh maw. Bangzah vei vel hawl khia ua le duty ten? Ang pai teng ang hawl khia uh mai. Zingkal tung a ang pai le ang phawng khia uh ciang puatsak le lu maw. Huai i van tei tuah khiat khak kei le cu na paihsak uh, tui lak a hih kei le na hal tumsak uh maw. Bangzah vei vel nang na tuak kha ta le uh ci dan? Duty ten hong sat uh ci ni maw. Duty ten hong muh uh a hong sat hong nawhkhiat uh le na van khawng kihalsak cih vel maw. Bangzah vei vel na tuak kha ta le? Tua van kihalsak pen cu khat vei hi. Kizep pen cu nih vei hi ta. Kizep kha ta. Hong zep uh na na tho hia le? Na mai. Ciang si din maw. A cih le huai laitakin ah bangci dan na lungsim sungah maw. Na pua na tho hia ai kia le amau ahi di mau hi hi na ci hia ai kia le bangci dan hi na ngaihsun kha le? Zep a bel naisak tawh i lungsim a le cu bang lian tuan lo i hehna khaw kidim ci dan khaw cu kiom tho maw kiheh. Thup kik di bang cu uthuai sim ci dan deuh khaw cu kiom le. A lehlam a awl tak a i ngaihtuah le cu hi tho veve maw, ei le cu kiuang tho maw. Khuasung khat a i cia lam gei a om maimai cih cu bang a khuasung ninsak tawh le kibang tho maw, thu khat pan. Hi le le no i na dinmun uh tawh i et ciang a le le hehpih huai zel maw. La kikhel zo lo ci ni maw. A cih le, mailam ah bang cia nang hih toto lai di maw, ai kia le kikhel di lam khawng na ngaihtuah sawm hia le? Thei ta lo le huai pen cu tawp cu uthuai lo tel maw. Hi le tua inn pai lo a inn kitaisan homeless a ai mun ah kiom pa vei ciang a innkuante contact la ki contact khol lo in va mawk pai di la inn sung boruak kithei lo ei ciang a kingam lo maw. Inn sung kilut ngam cia lo. A cih le no hi teng a mawm ci leng an ne lo maw le? An cu ei sum muh dan zil khawng nek theih khawng kinei in i nasepna te khawng in an puak un amau gaihval khawng om le maw, huai te khawng cia nei. Nang cu tua ahi mimin kum bangzah pha ta na? 20 running. 20 running maw. Hi le kum 20 ci le nasep cu han mahmah lai di ve cin maw. Na hong sem ziahziah zo lai maw. Na mel le hoih mahmah, na tha le hoih mahmah maw. Ina hi ci banga na nawm khak cu khasiathuai petmah maw. Ei ci ni na innkuan sung uh bek tham lo a le na pawl na saptuam ahi zongin na khua na tui a dinga le tampi tak supna om kha veve di maw. Ahi ciangin ah, a tawpna dingin ah a kikhel zo di bang hi lecin maw. Bangci bangin ah na khua na tui, na innkuan sung, na pawlpi cih vel hi maw. Hi cia na suk lakna banga na maizumsakna maw. Pen bangci danin ah na i kikhel zo hi lecin bangci danin ah a hoih lamin na sem nuam a le? Lama sep nuam cih bel cu kikhel zo hi phot leng cu biakna lam khawng a masa pen hi diam maw. Khua sunga lawm le gual a na hih kha te khawng tua i le mi panpih a silh le ten kinei tawh kihalsak khin le le maw. Lawmte zara T-shirt te khawng hon piak te khawng uh ci dan deuh a le panpih thei dandan a panpih di om le panpih di maw. Ei hih theih tawh hih di suah di cu ka lunggulh ei le. Ahih le tua hi no hi lakah homeless a om maw. Hi lakah a giak mi bangzah bang na pha dih? Mi a giak pe khen khat cu cia a kham a pai zo nawn lo a giak pawl le cu min cia a homeless cia dam cu tam lo khol lo ci le 12 lak khawng ka pha dih uam. Kipahhuai mahmah e tuni nang le na lungsim sungah na feeling mahmah maw. Tampi tak nong genkhia a, hun nong piak manin kipah mahmah le, mailam a nang le nong hanciam dia maw. Hih khamtheih hihna panin ah suakta maw. Pathian a dingin ah nong kipiak zawh nadingin ah, thungetna kong na thumpih ding uh a maw. No leng hanciam un cih kong ngen nawn lo. Kipah mahmah le.